Kho cov ntsuag no mas haib tiag los nyuag, tuaj txog tom no kuv mas kho ntsuag. Tseeb os. Pom qhav tiag tiag lawm nej saib os. Qab na. Khawb tau zog koj thiaj laib qhov qab no. Nrov qev ub yus. Tus nyai nyai na. Xe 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 xe. Na, kuj siab tiag, ob niag nyob ua ke thiab, pham tiag ob niag ko na. Ua ob niag puas los thiab? Koj tso ntxhi meb dam mas. Khawb tsis tau li. Khawb tsis tau li. Laib ko, tab tom txog hauv qab. Ib ob peb plaub tsib rau xya yim. Wow. Somebody lawm.